Bryn iawn y cewch chi restr o gneifwyr cystadlau hyn o'ch blaenau chi unrhyw le yn y byd mae cymal gwbl Gymraeg yn ei hon o'r bencampwriaeth agorau pob gwlad ar un Gwiel Lloyd Evans, pencampwr y byd presennol cneifio gyda pheiriad Aled Jones o Langollen ar 2 Matthew Evans o Benrhygwyr ar 3 ar 4 Dylan Jones brawd Llŷn Newydd Llywelyn Williams fyny ar 5 ac ar 6 Richard Jones brawd Aled Jones mae yna frenhiniaeth byd y cneifio y fan hyn rhwng pawb chi Gwiel Lloyd Evans wrth i yn ddiwyd ar stondin 1 yn 7 oen allan gyda fo ar 2 Aled Jones sydd ar y blaen ar hyn o bryd o ran cyflymdra bod i brawd Wenger Richard Jones sydd yn bencampwr carfanne y byd ar hyn o bryd gyda Gethin Lewis felly mae o'n rhagorol hefyd yn cystadlu yn herio i frawd mawr y dweud y gwir y fan hyn ar y llwyfan sicr o ran cyflymdra ydy o mor daclus y fydd ar Richard Jones anodd iawn fydde bod cystal a hynny gawn ni weld yn y man ond ar hyn o bryd da ni'n edrych ar Matthew Evans Hot Dogs Evans yn cneifio yn gyflym dros ben lawr y goes llwytha yna mi fydd o mewn ar gyfer i 8 oen cyn pen eiliad i chi ar un peth yn wir fan hyn Aled Jones ond mae'r 9 oen fydd yn dod allan ar dwetha iddo fo felly fo ydy'r cyntaf o ddigon ar hyn o bryd o ran cyflymdra lle mae Gwiel Lloyd Evans da ni ddim yn gallu weld o ar hyn o bryd yn llai sicrhau chi bod o yn dŵad rownd yr ochr ddwytha ar yr oen ddwytha iddo fo draw a ni a Dylan Jones yn tar 7 oen ar hyn o bryd mewn ar gyfer yr 8 fawr iawn i ddewis fel arall a rawl fawr yn hes ond mae Aled Jones sydd yn rhagori o ran cyflymdre dyma bo i chi ar y stodiau hirion yna ac yn gwneud i fe edrych mor rhwydd ac yn gwthio'r amser yn eithriadol ar hyn o bryd mwyn gorffen cyn bawb arall ac yn cadw'r taclusrwydd na hefyd o ran safon gobeithio dau yn gorffen y stodiau fo'i gilydd 1 ar 8 llall ar 9 Aled Jones chydig bach o drawiadau i fynd ac wedyn fydd hi'n 1 2 3 lawr y hi botwm coch Aled Jones o Langollen yn ennill y ran cyflymdra yn y cymal yna